Nos a comprende cu tin un sindicato ta bayendo corte. Nos mes no a haya tende for di nan directamente, nos a haya sa via e comunicado cu a wordo comparti door di nan. Ya, mi no por contesta bo esey pasobra nos no ta sa, obviamente. Pero ya, e ta lo ta bon si bo e ora cu tin casonan asina cu bo ta cera, no? Pasobra con bo bay bin, tin varios sindicato cu ta representa ambtenarnan y e hopi ambtenar ta hasi uso ora ku nan habri e chance pa bai ku VUT, pero lamentablemente nos no a wòrdu informá di esei. Pero kuando bisa e ta algo ku ya bo por bai toetsen den korte pa wak unda bo por yega. Te hasta bo por ta te hasta mes ku promé ku bai korte mes bo por aserká gobièrnu riba e punto aki, pero ta kona ku kada bia ora ku tin VUT ta kona ku ta bin dilanti, pasobra no ta tur ora, no ta tur aña tin VUT. I bo a bon, VUT ta kore ora bo un ambtenaar apliká, ta kore pa 3 aña e VUT ta kore, i no ta tur ora tin aumento di salario den e 3 aña ei. Wanneer bo sa, indexeren ta gevries pa basta aña. Ke men dus e ta un test case ku lo por buska den korte, dus un desishon, pero mi ta kere ta varios kos ku nos interesa den reunion di indexering ku gobièrnu mes durante e aña aki ku nos ta bezig ku indexering. Ke men e ta ban bisa, e ta un choice ku un sindikato ta, pasobra bo no ta obligá di aserká otro sindikato, no, pero nos semper boga di nos banda di SADA, semper ta boga si pa den union den sindikato, no, pa pone mas peso den eventual kaso, no, asina.